mohan oitihasik May Divos. Chini hayung gwnangwi jara tangwi chanai shromojibi borok, borokni sal wngkha tinini. Tei 1886 salo Chicago sohorni Haymarket o borok tangwi chanairok, shromojibi ongsoni bororok, borokni naimani 8 ghonta samung wngthung, 8 ghonta bisram wngthung, tei 8 ghonta binodon wngthung, tongthok chathok nok nukhung bihik bwsa bai katithung. Kintu o bini 47 malik pokho borok 24 ghonta ni bisingo 18 ghonta porjonto samung tangwi borokni najyo mujuri borokno to riyano riya, serokom bhabe borokni borok ottachar onnai obichar khaio. Bini birudde no lorai khaina thangtini khoroktham o jaga o ei andolon khaina thangtini borok shohid wngkha. Tini aboni pore no gota prithibi o khorang tisakha je na ei rokom onnai ottachar obo kono mote nai mani nai manya. Ses mes Rashtra Songho ghoshona kha, tini tini salno hai mwrwgwi May Divos palon khainai. Chini Bharat borsho tini o divos no palon khaio. Kintu belai khe selengma singcha ghotona wngkha. Chini Tripura rajyo o BJP IPFT ni sorkar borok May Divos no sara prithibi o suti ghoshona khaio, shramik rokno sonman janogwi. Kintu oroni BJP sorkar shramik rok se proti kono daiboddo ta kwrwi kono sonman riya ni bagwi tini ni salo borok suti ghoshona khaiya, shramik rokno morjada riya. Obono wngkha BJP ni asol choritro, asol chehara. Tini aboni bagwino tini gota Bharat borsho jara tangwi chanai je odhikar protista khaimani 8 ghonta samung, 8 ghonta bisram, 8 ghonta binodon, tini abono o je ain lorai khaiwi je ain toiri wngkha, je ain sanjak kha, shromo ain, abono tini nosto khaiwi tini borokni chakrini kunu nirapotta kwrwi, samungni kunu nirapotta kwrwi, 12 ghonta, 14 ghonta. Goto kisu din age Tamil Nadu ekoi obostha khaikha, 12 ghonta samung ma tangnai, a bagwi sorkar notice jari khaikha, jodio ses mes andolon ni chape, Bamfront ni andolon ni chape, borok o andolon no withdraw khaikha, borok no dabi, mane, order no withdraw khaikha. Kintu tabuk bo haino gota Bharat borsho shilpo karkhana ni jara malik, borok ei Bharat borsho ni BJP sorkar borok no sujog khainani bagwi tabuk je shromo ain bono batil khaiwi borokni je odhikar no sorbonas khainani chesta khai tongo. Tini sa tabuk chakri kwrwi, bakri kwrwi, borokni chakrini nirapotta kwrwi, somosto kisu outsourcing, contractual, hire and fire khaiwi chakrini nirapotta kwrwi. Tini aboni logi obo simi ya ses je shramik ni upore je akromon, abo khe tabuk kunu chakri tabuk contract ya, outsourcing ya, tabuk trainer hisabe chakri niyok khainai. Trainer mane, trainer hwnkha khe nwng samung tangdi, nini o jaga suti, CPF, PF, kunu odhikar manani kunu jaga kwrwi. Ei rokom bhabe tabuk khainani chakri. Ebong sorkari je public je sector bono ekebare nirmal khai siridi, dongso khai siridi. Ang bagwi simi kha phalwi rang gwnang yaphar. Tini chini rajyo kwtal khe BJP rajyo kwtal sorkar khaikha. Borokni samung obhimukh tamo? Ei je idaning jelkhana o public sector abo jonogonni sompod, jonogonni rashtrotto sompod, rashtrotto odhikar. Tini o jelkhana porjonto outsourcing ni bisingtwi borok twlangnani chesta. Tini onek lorai songram khaiwi ICDS worker rok borokni nunnotomo je odhikar kisa manmani abono porjonto nosto khainani bagwi ICDS center bondo khaidi, bono kisa siridi, bono school bai college tamnai primary school 1.5 kilometer elakani bisingo phano school tongkhai bo master siridi. Ebong obo simi ya tini ei je kisu din age veterinary o kisu borok twlangkha, outsourcing ni bisingtwi. Hai khai tabuk rashtriyotto public sector jonosarthe, jonokolyane, rashtroni kolyane, rashtro je bini je dai daitto, tei borokni chanani odhikar, samungni odhikar, tei odhikar no porjonto tini totha sete borokni chesta khai tongo. O jagao ei 143tomo May Divos o chini samai wngnai. Ei shromojibi borokni upore je onnai ottachar, bini biruddhe bahai khe chwng chobano kotor khaiwi shromojibi borokni odhikar no chwng mwthangma, obono chini tini samai wngnai. Tini o chwng naio, tini ani shromojibi borok ek wngthung, ar tini aini sarthoni se borok protikra. Bornai aboni bagwino tei je tabuk samung kwrwi, humung kwrwi chanani hahakar obostha. Tini ei rokom ekta obostha choli tongo chini. Bini biruddhe logai no kotor khaino chwng May Divos ni proti chwng sorkar janoknai, May Divos no chwng serokom bhabe no khaina bagwi chwng nai tongnai. Tei se haino hai jara ei andolono twi rwkha boni proti gobir sroddha nibedan khai May Divos bini Boni rajniti sartho rokha khainani chesta khaio. Chini rajyo bo chwng jokhon gorib borokni thansa khaiwi onnaini biruddhe lorai khainani bagwi chesta khai tongo. Durbol borok bini bhasha, bini sahityo, bini sanskriti, bini ha rokha khainani bagwi Bamfront, tribal, non-tribal miliwi o jaga lorai khaiwi gorib borokni odhikarno protistha khainani chesta khai tongo. O jaga tini Tiprasa, wansa kok tisawi rajniti sarthe, rajniti labalabni no bwskang twlangwi borokno bisingo onoikko toiri khaiwi 2018 salo ekoi dabi khaiwi o jaga shromojibi borok chini oikkono durbol khaiwi oikkono swbaiwi o jaga BJP IPFT jot sorkar khaikha. Taklai 2023 o bo haino chwng naimani somosto borokni no thansa khaiwi ei danobiyo je shokti na tongnani bagwi bo taklai bo haino chwng nukha. O jaga borokni je oikkono durbol khaiwi o jaga bo haino BJP no jara gwnangni sartho rokha khainai BJP sorkarno teisa sorkar tubunani bagwi bibajonni rajniti no bwskang twiwi borokno oikkono durbol khaiwi o jaga borok je naimani mane tamnai BJP no mechenwi Bamfront ba BJP birodhi shokti o jaga sorkar o phai tong. Kintu Delhi o jemon Hindu, Christian, borok hai khe borokno swkagwi borok jemon khomota dokhol khainani chesta khai, tei tamnai 19 o khomota dokhol khaikha, taklai se ekoi bhabe borok bo haino bibajon khai BJP no.